An environmentally friendly machine which reduces the cost of mounting connectors on circuit boards by using press fitting instead of soldering has been released by Alpha Design. Environmentally friendly technology is becoming the mainstream of the electronic circuit and packaging industry. 半田に代わって圧入しますので、製造工程の大幅な短縮、こちらができるのとですね、それから従来7、8年とか半田の寿命は言われておりますけれども、こちらの方ですと半永久的ということで、特に車載用途なんかですと最近7、8年ではなくて10年ぐらいという寿命を求められておりまして、そういったことに長寿命に対応できるということになっております。At present, the machine has no major rivals. Alpha Design aims to market it overseas, although the company has no specific plans as yet. DigInfo News.